Hnub no koj puas yog ib tug hluas nkauj uas tseem pheej niaj hnub xav hais tias, es ua cas yus tsis paub hais tias yus tus hluas nraug uas yus xav tau los yog tus txiv neej uas yus xav tau los rau yus lub neej ntawd es nws zoo li cas? Ces muaj pes tsawg tus hluas nraug nkag los rau koj lub neej los koj tseem muaj txoj kev xav hais tias cia sim tham mus ib ntu seb puas yog yus xab pem, cia sim tham mus ib ntu seb nws thiab yus tus cwj pwm puas sib haum. Hnub no kuv yuav qhia rau koj hais tias yog thaum koj yog ib tug hluas nkauj uas koj pheej xav hais tias sim tham mus seb yuav zoo li cas, es tus twg los koj sim tham mus, tus twg los koj sim tham mus, koj yuav muab koj txoj kev hlub, koj txoj kev zoo, koj lub sij hawm nkim rau cov hluas nraug no ib tug dhau ib tug tag hauv koj lub neej ntu uas koj tseem ntxim hlub ntawd. Tab sis yog hnub no koj muaj lub hom phiaj meej tseeb hais tias, o, kuv tus hluas nraug nws zoo li no, nws yuav tsum siab li no, nws yuav tsum muaj yam no nyob hauv nws lub neej, nws yuav tsum txawj ntse li no, nws lub ntsej muag yuav tsum zoo li no, nws yuav tsum hnyav npaum li no, nws yuav tsum zoo li no. Thaum koj hnov kuv cov lus no koj tsis txhob xav hais tias, niam laus, es zoo li yus no xwb yuav ua li cas tau ib tug hluas nraug zoo npaum li koj hais mas yog thaum yus muab sau cia lawm. Kom koj paub zoo zoo hais tias hnub no koj txhob mus nrhiav tus hluas nraug zoo zoo ntawd sab nraud, tab sis koj los nrhiav tus hluas nraug zoo zoo ntawd ntawm koj tus kheej. Yog vim li cas? Hnub twg koj ntseeg hais tias koj tus kheej yog tus neeg zoo lawm, ces tus neeg zoo ntawd nws yeej txawj txawj yuav los nrhiav koj. Tab sis yog hnub no es koj pheej tseem dag koj tus kheej hais tias koj zoo koj zoo, tab sis muaj qee lub sij hawm koj tsis hub xwm tua hais tias koj phem dab tsi thiab yam uas koj plam mus lawm nws yog dab tsi na, koj yuav tsis ntsib tus zoo zoo ntawd thiab os. Txeev koj yuav muab sau cia los koj yeej tsis ntsib li thiab. Tab sis kev sau cia ntawd nws yooj yim ib qho li no. Thaum uas koj ntsib kiag tus hluas nraug no, koj nrog nws tham lus kiag ib zaug los yog hais tias nws tuaj saib koj kiag ib zaug, o, tsis yog tus neeg uas koj xav tau ntawd, ces koj tsum kiag txhob tham nws mus ntxiv lawm. Vim koj tham nws mus ntxiv, koj txoj kev hlub los koj yuav muab nkim rau nws, ho lub sij hawm los koj yuav muab nkim rau nws, ces yuav ua rau nws tsuas koj lub siab ib qho lawm thiab os. Yuav ua rau koj muaj ib qho kev cim rau tus hluas nraug ntawd lawm thiab. Yog li ntawd peb ib tsoom hluas nkauj, cov uas nej tseem tsis tau muaj kev paub txog ntawm txoj kev hlub es koj tsis txhob xav hais tias koj yuav sim tham sim tham, los yog yuav mus lawm koj mam li hloov nws, tsis muaj hnub uas koj yuav hloov tau nws, tsis muaj hnub uas nws yuav hloov rau koj. Hnub uas nws yuav hloov rau koj yuav tsum yog koj yog tus poj niam uas nws hlub tshaj es nws yeej txaus siab hloov ntawm nws tus kheej lawm xwb, es koj thiaj li nrhiav tau tus txiv neej uas koj hlub tiag thiab tus uas koj txaus siab tshaj nyob hauv koj lub neej. Kuv hnov ib txhia viv ncaus lawv hais tias kuv xum yuav tus neeg uas nws hlub kuv thiab nws nyiam kuv xwb no yom, tab sis kuv ho hnov ib tug niam tsev hais tias kuv yuav tau tus txiv uas yog tus kuv nyiam tshaj plaws thiab kuv hlub tshaj, vim kuv paub hais tias nws yog ib tug neeg zoo heev. Yog li ntawd kuv thiaj li kam hloov kuv tus kheej txhua yam rau nws, yam twg nws nyiam lawm kuv yeej kam hloov rau nws na. Ces ob yam no nyob ntawm koj seb koj siv yam twg es nws ua hauj lwm rau koj xwb os. Koj yuav yuav tus uas hlub koj thiab tus uas koj hlub no los nws nyob ntawm koj tus kheej xwb na. Yog hnub no koj xav paub txog hais tias niam laus yuav li cas kom yus thiaj li yog tus mej lem uas yus rub txoj kev hlub los rau yus xwb, es tsis cam pes yus yuav siv yus tus kheej yus lub sij hawm mus caum kev hlub, ces kuv tab tom muaj ib hoob qhia ntawm no, kuv yuav qhia txog hais tias koj yuav siv koj tus kheej li cas es koj thiaj li yuav rub tau txoj kev hlub ntawd los, tsis tas koj yuav siv khawv koob, tsis tas koj yuav mus ntiav leej twg tso dab es kom koj tus hluas nraug ntawd los nyiam koj li na. Koj siv koj tus kheej ua hauj lwm xwb koj yuav yog ib lub hlau nplaum uas tuav tau koj tus hlub cia os. Yog zoo neb txhua txhua leej, ntawm no kuv yog Happy, peb mam li sib ntsib ntxiv. Thov kom hnub no yog ib hnub zoo rau koj. Ib tsoom viv ncaus, koj puas yog ib tug uas zoo li kuv yav tag dhau los? Koj paub hais tias kuv yog ib tug ntsej muag hiav hiav, kuv lub ntsej muag ntawm no ces kuv twb teem naj lawm na. Kuv twb thav tshuaj lawm tab sis kuv lub ntsej muag tseem dub nciab li no xwb ces kuv tsis xav saib iav li os. Ho kuv tus hluas nraug los tej zaum ces nws hais tias, ub, ces koj yuav hiav ua luaj li, ces yus twb tu tu siab rau yus tus kheej. Tab sis tom qab uas kuv los siv lub Lida cream ntawm no tag ces kuv thiaj pom hais tias kuv lub ntsej muag txawv tshaj qhov qub tuaj, kuv zoo nkauj tshaj qhov qub, kuv teem naj los kuv zoo nkauj dua qub tuaj lawm, kuv maj cai tshaj. Yog li leej twg tab tom nyob rau qhov teeb meem no ces kav tsij qhib siab los siv es kom koj txhob tau nyob lub neej tu tu siab raug tus hlub thuam li ntawd os.